Создана для движения. Разработана для силы, комфорт в каждом движении. Спортивная одежда для тех, кто не останавливается на достигнутом. Будь в форме. Время идти вперед. Время побеждать. Реформы. Компания по изготовлению спортивной брендированной одежды. НВК Кубогын иһин уолаттар хамаандалара салгыы кыайыы иһин туруулаһаллар. Ол курдук чыпчаалларга сахалыы ыстаҥаҕа спорт маастара, чэпчэки атлетикаҕа республика чемпиона, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа, Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа Борис Строев мээчиги көтүтүөҕэ. Онтон дьулуурдарга сахалыы ыстаҥаҕа спорт маастара, ыччакка республика чемпиона, устудьуоннарга Россия универсиадатын чемпиона, Манчаары оонньууларын призера Ньургун Сокольников оонньоһуоҕа. Чыпчаал хамаандата дуу, Дьулуур хамаандата дуу? Үтүө күнүнэн убастабыллаах күөх экранынан көрөөччүлэр, волейболу сэҥээрээччилэр, спорду таптааччылар. Эһиги холбоннугут НВК Кубога 2026 сыл эр дьоҥҥо көрсүһүүнү ол курдук халлаан күөх формалаах Дьулуур хамаанда уонна маҥан формалаах Чыпчаал хамаанда. Эрэ хамаандалар бэйэ-бэйэлэрин приветствиялаатылар. Оннуттан киирсэргэ бэлэмнэр. Ол курдук маҥан формалаах хамаанда тренера Петр Филиппович Пестряков, халлаан күөх Дьулуур хамаанда хапытаана, тренера Аял Аргунов. Эһини кытта бүгүн бииргэ буолуохпут Айсен Жерготов уонна миигин кытары Альберт Бронников. Альберт Бронников. Тренербин напарник оҥостоммун бүгүҥҥү матчы комментарийдан көрүөхпүт. Здорово, Альберт. Здорово, олорон. Бу билигин үчүгэй оонньуу буолар. Онон настойду олох үчүгэй. Бу оонньууну сууттуохтара бастакы судьуйанан Ариан Турнин Тааттаттан, иккис судьуйанан Тимур Константинов Намтан. Эдэр кэскиллээх судьуйаларбыт диэхэ. Оннук бу билигин судейство үрдээн эдэримсийдэ. Бу билиҥҥи волейболга оруобуна сөп түбэһэллэр. Быраабылабыт сылтан сыл аайы уларыйан иһэр. Олорон мировой быраабыла. Иннигинэн бурдук эдэр туох быраабыланы үчүгдүк билэр, хайыыр, интириэһиргиир эдэр ыччаттар кэлэллэрэ олох үчүгэй. Олору биһиги волейболбутугар. Оннук, дьэ, командаларбыт площадка ыҥырыллан киирэн иһэллэр. Ол курдук Дьулуур хамаандаттан бастакы нүөмэринэн Максим Феоктистов киирдэ. Иккис нүөмэринэн Ньургун Сокольников, бэһис нүөмэринэн Филиппов Владимир, онус нүөмэринэн Кирсан Эверстов, сэттис нүөмэринэн Василий Тумфали уонна 14 нүөмэринэн команда либерата Берген Иванов. Маан форма Николай Павлов бастыҥ нүөмэринэн киирдэ. Бу Николай Павлов бары билэр буолуохтаахтар. Хайрын волейболистара Борис Троев. Бу MVP-бит. Ким этэй? Данил. Кулар Аян киирдэ баҕан бирис нүөмэринэн 12 нүөмэринэн ким этэй? Радик. Радик. Радик киирдэ. Захаров Радик. Захаров Радик бу МЧС-ка үлэлиир. То бу тустарынан бу басты маҕан формула тустарынан кырдык көсүү буллахына бу Россия чемпионнара бааллар. Манна бу Радик МЧС-тар сүүмэрдэммит хамаанда Дальнай Восток хамаандата киирэннэр Россия баран икки төгүллээх чемпионнара. Бу Куулар айан диэн 11 нүөмэрдээх Тувинис бэйэтэ сэттэ сыланна түтүр Чурапчыга кэлэн Чурапчытаа государственный институкка кэлэн үөрэнэн билигин Чурапчыга үлэлии сылдьар инструкторынан. Чурапчыга күтүөт батады. Күтүөт да диэххэ сөп. Эн биһинаар билин хахалы үчүйдү Олох үчүйдү хаҥарар. Олох нууччалыы хахалы бастаан кэлбитин өйдүүбүн. Нууччалыы да хахалы да өйдөөбөт этэ. Иннигинэн үс сылы быһа жестинэн кэсэппиппит бу айаны кытта. Бэйэтэ дойдутугар национальнай куреш диэн тухту көрүҥнэригэр чемпион. Ну, онно тоҕо хапсаайга дьарыктаммаккын диэбиппэр кыракый ыйааһыҥҥа хапсаайга дойдубар олох интэриэһинэй оһуохтур. Дьэ, хамаандалар бэлэмнэр оонньуу саҕаланна. Ол курдук Афанасий Босюк подачалаан саҕалыыр. Дьэ, мээчик онньуга хаалар. Дьэ, Уоннаттан блоктааччылар сетканы таарыйдылар диэн буолла. Ахсаан 1-0-га. Маҕан эппитим курдук интэриэһинэй оонньуу буолуо дьэ бу билигин. Олох барыттан уровеннаах уолаттар. Босек оттон былырыыҥҥы республика чемпиона Мэҥэ Хаҥалай аан бастакытын республикаҕа бастыылларыгар оттон Босек кылаата сүдү диэххэ. Дьэ, дьэ. Блок үлэлиир. Василий Тумфалины Андриан Григорьев Николай Павлов блогу тутан истэ. Бу Вася оскуола үөрэнэ сылдьан миэхэ сборнайбар онньуу дьуута хакайын сборнайар 97 сыллаахтар ити Вася Тумфали бу Вася Афанасьев бараннар үһүс миэстэ буолбуттара. Онно Хаха һэригэр аан бас Хаха һэрэ аан бастыгытын баран миэстэлэспит оскуола оҕолорго спортивный якутяне диэ курдук онно улахан Всероссийская спартакиада баар этэ. Билигин ол суох оҥорбуттара. Дальнай Востокка дии. Дальнай Востокка. Ол онно бараннар сэттэ хамаандаттан биир хотторуулаах үһүс миэстэ буолбуттара. Очко аахсыытыгар тэбиллэн хаалбыттара. Хаалбыппыт. Онно тренеринэн үлэлиир этим. Онно Руспут кыра этэ. Инньэ гынан билигин мировой туохха Япония дакаастыы сылдьарын курдук баран биһи дакаастаабыппыт. Хахалар кыра руостаахтар оонньуур эбиппит диэн. Дьэ, үчүгэй комбинацияны көрдөрдүлэр. Уолаттар Босек оонньуута түргэн буолааччы. Андрианнын тапсаннар. Бу нул диэн комбинацияны көрдөрөннөр. Дьэ бу Чыпчаал хамаанда медиа персоната Борис Троев, Борис бэйэтэ атах оонньуутугар маастар, Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа. Дьэ ыарахан мээчиги хосулар уолаттар. Дьэ, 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 дьэ. Дьэ, билин Вася тугу оҥордо. Бо. Николай Павлов! Коля Павловы двойка ыппыттар баҕалаахтар. Оннук, оннук гыммыттар эбит. Аха. Тэми санаабар хепке гыммыттар. Оннук. Коля блога да үчүгэй үөһээ дьастанар уонна онньууну эмиэ көрөн ааҕан этэ блоккастанар нападениета да үчүгэй көрөн охсор. Ол иһин мин санаабар хепке гыммыттар. Эрэ подача Василий Тумполи, Россия икки төгүллээх хамчыыстар спартакиадаларын чемпиона. Биһиги республикабыт 21 үйэтин биир тарбахха батынар түстээх бали-балиа. Манна Коля Павлов, онно Тумфали Вася кисилere буолаллара буолуо. Дьэ. Аут деді. Айтал Шишигин нохсута табыллыбата. Дьулурдар Ньургун Сокольниковы, ол эбэтэр атын медиа персонаны эмиэ двойка диэн зонаҕа ньото дьаллар. Ага. Үчүгэй подача барда. О, блок үлэлии. Дьэрэ, Коля Павлов төбөтүнэн тахан блоктаата. Бар! О, бар да бар. Ылла. Оттор олох ыарахан мээчик хостуллар. Дьэрэ, Ньургун Сокольников! Алыс шүйдік киирэн. Прыжога шүй, та атаҕанньооччу, атаҕанньооччу диэх курдук. Эмиэ сылдьар. Бу. Блок үрдүтүнэн ити. Борис Троев арый туох буолан Еще подача барда дьэ эмиэ. Аян кулар подарогы бырастыы гыммат. Чыпчааллар олох настройкалар олох үчүгэй. Оттор. Дьэрэ, икки аҕыс ахсааҥҥа Айаал Аргунов бастакы перерыв ылар. Партия хаҕана саҕалааһына киһи үчүгдүк точно эппэт. Онну маннык буолан таххар. Итен далыктын хөп. Көрөөччүлэр битигэр санатабыт, бу Кубок НВК быйыл иккис төгүлүн ыытылла сылдьар. Альберт Павлович Кубок НВК-ны туох дии санаатыҥ? Хайдах проект эбитий? Бу быйыл мин бастакыбын булла дии. Былырыын ити бэйэбэр күрэхтэһиилээх баһынан кэлбэтим. Быйыл олох көрөммүн астынным. Тоҕо диэтин иһин бу уонна боростуой дьон шоу диэн хайыыллар, ханыыллар. Оннук буотах. Олоро бу спортсменнарга даҕаны ынырык стимул буолар. Тоҕо диэн иһин бурдук этэргэ дылы үчүгэй Онньооччулар талыллан ылан бурдук кэлэннэр бэйэлэрин үчүгдүк хананаллар, холоро оҕолоттор мин санаабар. Уонна оттон мин холоро туох тренер буоларын быһыытынан мин хаха иһэрин уопсайынан бу именно Дальнай Востокка буолбакка Россия биллэриэхпин баҕарабын. Ол иһин мин бэйэм бу идеяны олох сөп диибин. Ол бэйэм лично бэйэм. Онно Бу маннык эдэр ыччаттабыт бурдук оонньоон, хайаан ытыгылы ол биир-икки үчүгэй оонньооччу хамаандаах буолбакка эрэ бу сэттэ киһи, алта киһи ол лиибэрин ааҕан бары үчүгэйдэр. Иннигинэн манна туохтара уурэвеннэрэ ынырыктык эбиллэр дии саныыбын. Холобура, Онно мастерстволара, холобура, опыттара. Баһаам опыт ылаллар, холобура, бэйдэрэ оонньооччулар ыччаттарбыт. Оннуттан хас хамаанда аайы оскуола оҕото баара, ыччат баара, бу уопуттаах Коля Павлов курдук оонньооччулар бары бииргэ киирэн оонньууллара. Ити ити сөптөөх хамсаныы буолбут холобура. Аҥардас оскуола оҕолору буолбакка эрэ, студеннар буолбаккалар эрэ баай опыттаах оонньооччулар бааллар. Уонна то бу хаҥа таххан иһэр кэскиллэрбит, эдэр ыччаттарбыт оскуола оҕолоро бааллар. Үчүгэй баай ити. Оннук. Олору биһи метр мин токуйдааһымынан наһаа бу быйылгыны эрэ токуйдаабакка уже бу мин көрдөхпүнэ 5-6 сыл уже период көрбүппүт холобура. Оннук. Ол иһин мин манныгы холобура бэйэм волейболист волейбол тренерэ буолан быһыынан астына көрөбүн манныгы. Оннук. Лера, чыпчаалларбыт оонньууларын буллулар диэхэ. 11 төкке олох айаан куулар Дэ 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 дэ. Сылбырхай, кылбырхай хамсаныылары көрдөттүүр. Төттөн төккө саайан көрдөрдө. Оо, Дэрэ. Тиистап. Таххан аһаҕаска хаайбытын уоту хостаан ыллар. Дэрэ дэрэ бу оҕонда. Коля. Охсубата. Ата манна босёктаах Коля студенны дьэн элбэхтэ бииргэ онньообут уолаттар, онон бэйэ-бэйэлэрин тапсаллар, өйдөһөллөр диэххэ. Бу олох Эрдэ баа киирэн хаалла Коля. Оннук Лера подача Филиппе Владимир, тобуччурапчы волейболга школатын иитиллээччитэ Альберт Бен итен такайан таһабыт уолум булаай. Аа, дьэ бу. Вова Филиппе бэһэс класстан баһырды. Ата бу Вова туһунан хайы кырты хайы булахына бу холора Малышев Олег, бу Феоктистов, уонна ким баарый? Ити уолаттар бастыгыттын бу хака хэригэр первенство России путевка ылан классика баран оонньообуттара. Финал России. Буденовскайга бараннар. Онно тиийэн ото хоора үнтү тоҕото ханньыллыбакка батар хараазы бастыгы оонньуубутун кыайан, онтон үһүс оонньуубутун кыайан, дьон барыта соһуйан, бу хака хэрэх усена хантан кэллэ, хайдах бандык оонньуубутуй диэн соһуйуохтара дыланнаадах. Түгэн азиатскай оонньууну үчүгэйдик көрдөрбүппүт. Конечно, Роспут саамай уһуна уһуммут Феоктистов Макс метр тоҕуһун биир. Аннаатах били либералара метр тоҕуһуннаах диэбиккин. Онно Ото билин Саха сиригэр көрөөччүлэрбитигэр санатар эпилохаттан бу волейбол диэн маассабаска бастакы нүөмэргэ турар 38 тыһыынча кэриҥэ киһи дьарыктанар волейболунан. Ол курдук оттон оҕо саастаахтан аҕа саастаах ветераннарбыта тиийэ хамаандалар бары бааллар. Дьокуускай куоракка 290-тан тахса волейбольнай хамаандалар лига оонньууллар. Оннуттан Россияҕа да буоллун, Дальнай Востокка да буоллун. Холобура бу Кирсан Эверстов подачалыы турар уол. Бастакы спортивнай разрядтаах уол, Дальнай Восток призера. Эр дьоҥҥо улахан дьоҥҥо сборнай чилиэнэ. Ону холобура оннук курдук уолаттарбыт тахсан иһэллэр. Былырыын онтон көтөр мээчик курдук улахан Россия 100% оскуола оҕолоро барыта кыттар күрэхтиилэригэр саха уолаттара Таатта Тыараһа уолаттара бараннар үһүс миэстэ буолбуттара көрөгү үчүгэй Олоо олоо үчүгэй этэ. Бары сүрэхпитинэн өйдө. Онно Дьыла. Үчүгэй кыайыыны аҕалбыттара, үчүгэй бырааһынньыгы аҕалбыттара волейболистарга. Олору этигыл эмиэ бастыгытын бу Хаха хэрийэр волейбол төрүттэммитин кэннэ бастыгы кыайыы улахан кыайыы буолар булаа дии. Бу 2006-ттан бэйэм тренеринэн үлэлиибин уонна бу кэнники уон сылга волейбол наһаа үчүгэйдик күүскэ таҕыста. Олох киһи астынар гына. Тылтан сыл аайы эбиллэн иһэр. Дьон уже сэҥээрэн ити гылы кырдьаҕастыын эдэрдиин бары уже оонньууллар. Холобура ол кырдьаҕас буоллум мин волейбол уже хойутаатым мин диэн уже буолбакка эрэ уже бары хаҕалааннар холобура билин уже үчүгэй оонньооччу буола сылдьаллар. Ити бу. Ветераннары ааспыкка көрөн астыммытым. Кырдьаҕас оҕонньоттор олох эдэр ыччаттар кытта тэҥҥэ да оонньуохтарын сөп эбит. Оннук. Первенство ветеранов хас хамаанда кыттыбытай? Ну, абыннаабап лаппын элбэх Бэһэнтэн тахса тайы. Да, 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 олох. Аллыбытым. Аннук, ветераннар это бу көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, волейбол көрүҥү хаһан баҕарар саҕалаан дьарыктаныахха сөп. Эн ветеран да буоллаххына, оскуола оҕото да буоллаххына, волейболу саҕалыырга хаһан да хойут буотах диэн этиэх онно. Волейбол оннук. Бу көрөөччүлэрбит ветераннар кыра оҕо саастаахтар бары кэлэн бүгүн залга киһи тобус толору тоҕуоруйан мустан олорор. Көрөргө үчүгэй баай. Дара Чыпчаал хамаандата сэттэ очко сырдыктаах эннин диэки хардыылаан иһэр. Отоннан Босюк Афанасьев онньутун үчүгдүк онньута сылдьар. Уолаттарын дьэ. Олох үчүгдүк онньута. Түстүйдаан эрэ диэхэ. Бу Вася үлэтэ туох өйөбүт дии. Вахтовик да. Вася вахтан. Иннигинэн ити түөрт биэс ый онно баран кэлэр эбит. Онно уол кэлэн бу форма кэлэн декабрьга кэлбит үһү. Онно дьэ бу үчүгэй онньуну көрдөрө сылдьар. Ити туох на сутку кудайдаха мастерство не пропьешь диэн манна мана этэр буллахтар бу. Аннык Ол дьарык кына шөй бардык фөнүтэ сылдьар. Дьара тренер хамаандалар тугу кэпсэтэллэрин истиэххэйин, тренердэр туох сүбэни-аманы биэрэллэрин. Дьараттан Дьулуур хамаанда лидера Тумфали Вася уолаттарын түмүөн наада. Туманна эдэр уолаттарга кини уруулуу ылан хамаандатын собуоттаан бардаҕына Дьэ, Вася ону сатыыр. Вася оскуола үөрэнэ сылдьан эмиэ миэхэ дьарыктанарыгар ама лидербит этэ. Эмиэ олох кыаттаран тураммыт, оннук кыайыылары аҕалбыт эмиэ түгүн эрдээх элбэх. Олора 2-0 хотторон туран ити Владивосток хамаандатын кыайабытыгар, 3-2 кыайабытыгар 2-0 хотторон тураммыт ити Вася оҕотоон инициативаны ылан уолаттарын уһуннаран үөрэн-көтөн. Хада Вова Моисеев. Бу Вова Моисеев. Билигин Чурапчыга онус кылааска үөрэнэр 2009 сыллаах. Былырыын кэлбитэ, эллэрэ аһыл кэлбитэ миэхэ. Блин уже Дальний Восток призера пляжный волейболга. Уонна блин бу перспективалаах Чурапчы сборная оонньуу сылдьар. Бэйэтэ Уус Майаттан төрүттээх. Бэйэтэ Уус Майаттан төрүттээх. Уус Майаттан иккиэлэр. Чурапчыга ити үөрэнэр, миэхэ үөрэнэр уолаттар Филиппов Андрей диэн уол баар. Эмиэ үчүгэй уол. Манна онтон ыраах хоту улуустан көрөөччүлэрбит там ыраах олоробут диэн толлубаккаҕыт үчүгэй физруктар да көрүөхтэрин сөп тренердэр үчүгэй уолаттар баар буоллахтарына манна тон центрга да Чурапчыга буоллун Намҥа буоллун куоракка да буоллун үчүгэй тренердэргэ ыыттаххытына маннык Моисея Вова курдук эмиэ үчүгэй уолаттар тахсан кэлиэхтэрин сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Үчүгэй баайы фанат уол улаханнык харааза эппэппин тоҕо диэн билин киниэхэ иннитигэр сөббөх уол баар бириэмэ баар то көрүөн иһиэхпит Филиппе Вова эмиэ оттон бэйэтин оскуолаҕа сылдьан эмиэ үчүгэй баайдык чемпион эмиэ республика чемпиона оскуола оҕолоругар Дальний Восток призера Россия баран ол кыттан турардаах былырыын международнай туохха пляжнай волейболга Владивостокка Оонньообуттара, төрдүс миэстэ буолбуттара. Кытай курдук хамаанданы кыайаннар. Северная Корея, Белоруссия үчүгэй оонньуулары көрдөрөннөр. Белоруссия хамаандата бастаабыта. Онно. Дьэрэ. О, Коля Николаев. Павлов Коля. Павлов. Василий Вася, Тумпали. Вася, Вася. Онда. Мен ханаабар бу кырдьык Айсен хөпкеттин ити Вася уонна Коля хамаандаттан тутулуктаах буолар уолу. Араһата кини оонньууларыттан. Ким үчүгүйдэ аһаллан бу оонньууга бүгүн оонньообут. Дьэрэ! Олус кыраһыбай охсууну көрдөрдүлэр. Андриан Андриан 2003 сыллаах этэ да? Андриантын миэхэ кыра дьан бэһис кылааска сунньулуйан уһун уһуну иһин ылбытым. Анатан кинини оон дьан били Хачаайы иһин оҕус этэ. Ону үчүгэй бали-бали сүнньү тахса диэн уһунун эрэ иһин өр баайа соһо дьибитим онтон уолум ытан Не прогадал диэн. Аа, билигин республика сборнайын центральный блокирующий буолла диэн. О, Вася. Бу Вася оскуоланын оскуолатын бүтэрэн баран Хабаровскайга баран түөрт сыл үөрэммитэ. Онно баай опыт онно быда диэххэ сөп. Тоҕо итини анаатах ол улахан уруустаах уолаттар булуохтарын аһардарга онно сүдү үөрэнэн кэлбит этэ. Онно. Ора итиннэ баран эмиэ ыныртык опыт ылан характерын этэргэ чокуутан кэлбитэ. Уже мин оскуола оҕотун курдук студенты сыртаҕына оскуола оҕотун курдук мөхтүмэх буолар этим, потом киһим олох көрдөрбүтэ онньуутунан уже ыччат буоллум, улахан киһи буоллум диэн. Дэ республика чемпиона улахан дьоҥҥо оҕолорго албыннаабат буоллахпына үс төгүллээх эмиэ республика чемпиона. Оннук аа. Уонна да спортивные игры таһыма главное бу сахалар олимпиадабытыгар эмиэ чемпиона Амма 19 сыллаахха. Онно бэйэм эмиэ онньообутум. Онно. Уола үөрэнээччилэрбин кытта оонньуур наһаа үчүгэй. Оҕолоро барыта бэйэм иитэн таһаарбыт оҕолорбун кытта оонньуур олох атын. Оннук буолата. Тренер дьоло диэн онно баар була. Оннук аа. Кыра эрдэхтэриттэн иитэн таһаардахха онно уолаттарын кытта оонньуу сылдьар. Онтон ордук туох дьол кэлиэй тренергэ? Оннук аа. Оннук. Олег Малышев подачаҕа Олег это бэйэтэ Таатта школатын волейболга иитиллээччитэ, тренер Иван Герасимович Турунин. То бу кэнники сылларга таатталар олох сүрү таҕыстылар ити Иван Герасимович Турнин тренер кэлэн олох бу кэнники хаалаата кини хараата буннаах плох хэтти сахсы сарыһыла олохтаах тренерин үлээбитэ. Уонна бу Таатта улуһун олох сүрдүк таһаарда эдэр ыччаттары. Блин оскуола оҕолоро даҕаны эмиэ олох үчүгэйдэр. Бу ыччаттарга эмиэ олох үчүгэйдэр. Онно Ити этиэхпин баҕарам ити тренердэн тутулуктаах урукку сылларга Таатта волейбол олох суох буллаҕына билигин олох киһи ислябынаҕа плохпун Таатта волейбол баар диэххэ сөп. Оннук оттон урукку бэйэбит министрбыт бэйэбит темалар урукку министр спорта Михаил Дмитриевич Гуляев туттар тылын эттэххэ нэһилиэк дьоло физруктан тренертэн тутулуктаах диэн. Оннук холобура ити Михаил Дмитриевич эппит тыллара турнир баанньаҕа холобура чэ Тааттаҕа сөп түбэһиэн сөп. Оннук. Дэрэ шөпүт 15 сүрбэскэ Вася Тумфали силовой подачатын көрөбүт. Вася уругурукуттан ник силовой дурди. Аан даҕаны хүббэ түөт сүрбэскэ туран даҕаны кини силовой дур. Элбэхтэ мөҕүллүбүтэ буолуо. А так элбэхтэ эмиэ ааҕыллаҕай итирдигина, рискинигина. Оннук. Блин, бу волейболга подача наһаа элбэҕэ хайыы буолла, этэр буолла. Онно. Көрдөрөр буолла тоҕо Урук боростуойдук аллараатын хаайан таһаарар буоллахтарына, блин, оннук бодах. Блин, холобура күүскэ подачалаатаххына, если прием хуох буоллаан уота ортугу нападающий хуох буолаалар. Уота үс нападающий буолбакка эрэ икки эрэ нападающий хаалан хаалар. Даже биир эрэ. Онно. Блин, блин, подачаны наһаа күүһүттүлэр. Бу эдэр Планер диэн уонна силовой диэн. Уларайа. Нера Моисеев. Нера Моисеев. Моисеев анньуутун булан эрэр. Эн онньоотоҕуна анньуута бадаана олох үчүгэй. Там билигин 2009 сыллаах онус кылаас. Энниките барыта энниките. Муус уус майалары бэлиэтиэхпин баҕарабын уус майалар эмиэ волейболга онно баһылык бэйэтинэн хамаанданы мунньан дьарыктаан уолаттары түмэн Уус Майаҕа волейбол тыына кэлэн эрэр Дьэ. Хамаанда баар. Урут биир студенны сыртахпытына эрэ баар этэ Уус Майаҕа волейболистар үчүгэйдэр этэ. Онно. Онтон хүтэ уһун баайды хүтэн бараннар билигин дьэ ити Дмитрий одио фамилиятын да умнан истим. Үчүгэй баай фанат киһи кэлэн головалара кэлэн ити дьэ өргөхсүтэн эрэр. Бу эдэр ыччаттарын оскуола оҕолорун ити Чурапчыга ыытта. Онно. Ити уолаттар Чурапчыны бүтэрэн бараннар бэйэлэрин дойдулар барыахтара дии. Уус Майа эмиэ үчүгэй буолар буолар. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, ото бу күрэхтэһии Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыһыгар буола турар. Онтон убаастабыллаах режиссердар, көрөөччүлэр, зрителлэр төһө баалларын көрдөрөргүт буоллар. Бу көрөрбүт курдук аҕа саастаахтан эдэр көлүөнэҕэ тиийэ дьон-сэргэ мустубут. Оннотон ыаллыы сытар Кыргызстан Республикатын волейболистара кэлэннэр манна куоракка үлэлиир уолаттар волейбол волейболист уолаттар эмиэ кэлэн көрө сылдьаллар, үөрдэллэр. Манна бэйэбит иһинээҕи күрэхтэһиилэрбитигэр кыргызтарбытын эмиэ ыҥыраммыт оонньотобут. Дойду дойду оонньуута атын атын. Холобура, киргизтэр кэнэ оонньуулара олох атын ааска ити Кубок Федерация кэлэн оонньообуттара. Көрөммүн техникалара даҕаны атын эбит. Тактически да атыннык оонньууллар эбит биһиги курдук буолар. Ол иһин биһи итирдик оонньуута бу хаха хэрийэр итирдик ыаллыһытар аймахтарбытын диэххэ сөп Оонньоторбут биһиэхэ үчүгэй. Оннук ото чытабыт үүнэллэр сайдылар була. Биһи билэбит нууччалар хадда оонньуулларын той диэн ити эппитин курдук Дальний Востокка баран оонньуубут, сылга биирдэ эрэ буотах, элбэхтэ оонньуубут, Россия барабыт, ол иһин анаата хайдах оонньуулларын билэбит биһи. Оннук. Били мировой волейболга азиаттар куһаҕаны оһохтук оонньууллар, онтон биир бастыҥ волейболлаахтан японецтар буллаайы. Онон биһи ыччаттарбыт даҕаны, биһи тренердэр даҕаны японецтар атын үтүктэ сатыыбыт диэн кистэл буолбатах. Холоро рук ти оҕо хортахпына, оскуола хортахпына хахалар биһиэхэ волейбол наадата суох дииллэр этэ, маннык дииллэр этэ, аллаһаҕастык. Ону билигин холобура волейболга ти мировой уровень эти японецтар дакаастаатылар, холобура метр хетте уоннаах, аҕа уоннаах дьоннор ити төрдүс чемпионат мира төрдүс место ылбыттара икки сыллаатым. Олимпиадаҕа эмиэ ити кыайан 2-0 кыайан тураннар рай рай не такой буолна. Дьэ олох блин атын буохтаата буолла. Онно былырыын мировой лигаҕа Польшаҕа иккис буолбуттара. Ити метр тоҕуһуннаах оҕоһуннаах уолаттар. Онтон киһи киһиттэн үөрэнэр диэн былайы оннук туох да киһи кистэл буолбатах тон японецтар диэн биир толуу норуот була урук-уруккуттан хас да үйэлээх норуот. Онтон биһи сахалар бу волейбол көрүҥү баһылаан дьарыктаммыппыт бэйэтэ отучча сыл буолла диэххэ дии. Онтон биһи эмиэ оннук уровеҥҥа тиийиэхпит булахаан эрэ. Оннук. Оттон этэбин бастаан үлэлиирбэр, үлэлии кэлэрбэр Мирнэйи, Ленскэйи, Дьокуускай хаһан да кыайыахпыт оһоҕо дииллэр этэ. Бу баара этэбин холобура. Нууччалар эбии сахалар хаһан да кыайбаппыт дииллэр этэ. Блин, Дальний Восток кыайа сылдьабыт холобура. Ол кими да үөҕэн эппэппин, киммин аны хайабаппын, но биһи дакаастаатыы холобура. Биһи да онньукпун көрөбүт. Оннуттан ыччаттарбыт, оҕолорбут уҥуохтарынан уһаабыттара эмиэ биир сүдү Дьэ, дьэ. Норуот быһыытынан уһаан иһэбит була. Ну, хаама хун нетим дии, оскуола нежи. Метер оҕонски атымырдаки. Блин, хаама бүтэһик турабын дии. Онно. Чурапчы сборная. Бу көрөрбү курдук бу холобура хамаандаҕа Андриан Григорьев, Максим Феоктистов метр тоҕоонтон тахалаан уолаттар. Метр тоҕоон икки, метр тоҕоон үс. Онон маннык уолаттар хас хамаанда аайы бааллар билигин. Оннук. Мин хамаандабар эмиэ уһун уолаттар бааллар. Оннук. Бу билигин бу уолаттар таҥастара-саптара кыраһыабай баай, онтон түгэни туһанан реформа таҥас фирматыгар махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу биһиги быйылгы Кубок НВК сүрүн спонсорынан буолар. Онон маннык курдук тэрилтэлэр биһиги көрүҥмүтүн өйөөннөр, маннык киэҥ араҥаҕа телевизорга диэххэ да таһаара сылдьалларыгар махтал. Махтаныха наада. Курдук поддержкалаабыттар. Үчүгэй кырыһыбай. Оннук. Дьэ, подачаҕа Айтан Кириллин, былырыыҥҥы республика чемпиона, онно бастыҥ оонньооччу. Лучший игрок. Төгүрдүк онно дакаастаабыта Улаатык гылы бастыҥ оонньооччутун. Дьон барыта тренердэр барыта бары этигил соһуйуохпут оонньообута буол. Бу холор оскуола сылдьан волейболун оонньообута национальный көрүҥүнэ этэ дии. Онтон бу студенты кэлэн ба бу Айсен Жирготовка кэлэн бу дьарыктанан баҕайах ыл иһигэр икки сыл иһигэр бу бастыҥ оонньооччу буолла. Оннук Ол аата холобура кини ол аҥардас техниканан буолбакка эрэ киһи быһыытынан, характерынан, спортсмен характерынан барытын бу үчүгэй көрдөрүүнү оҥордо. Оо, когда тоһойдулар. Босек Коляны сүрдүк элбэхтэр аста таһааран Олох. Када. Ыллылар, сирэйдэринэн ыллылар да буолта. Дьэ, Айтан Кириллин охсуохтаах этэ. Кэр иккис партия толох тэҥник саҕаланна, ахсаан 5-5-ке. Коля Павлов, оттон 21 үйэ биир бастыҥ волейболиһа. Кини спортивнай оонньуу полный кавалера диэн ааттыыбын. Коляны Коляны элбэхтэ бииргэ оонньообуппут. Ол курдук холобура Намҥа ыытыллыбыт спортивнай оонньуу боруонса хаайына, Аммаҕа ыытыллыбыт норуоттар оонньууларын үрүҥ көмүс призера уонна Бороҕоҥҥо оттон дойдутун Өлүөхүмэни үрдүкү чыпчаалга таһаарбыта. Оннук. Уһуннук экиргэһэн, этигил хас да сылы быһа. Оннук бэйэтэ Сыртынан дьэ итирдик кыһыл көмүс мэдээлэ кэппитэ. Олох үчүгэй оонньууну көрдөрбүтэ. Оннук. Хас биирдии оонньууга холобура кинилэр араас эрдэттэн биллибэт этэ, холобура Өлүөхүмэ бастыыра. Олох биирдии оонньууга олох барыта 3-2, 3-1 үчүгэй оонньуулары көрдөрөннөр. Олох туох баар характерын барытын холбоон 30 сааһын ааспыт уол этэргэ дылы чисто характерынан, спортивнай характерынан кыайталаабыта командалары. Бэйэтэ хоҕолоон инициативаны ыла. Онно то Коляны кыайбытын кэннэ эҕэрдэлээн манан маннык көрсөн кэпсэппиппитигэр туох диэбитэ. Дойдум көмөлөстө диэбитэ. Онтон ол иннинэ холобура Намнаттан оонньуур, Сууфууттан оонньуур, онно Өлүөхүмэтин бастакытын оннук оонньоото Өлүөхүмэтиттэн. Онно то уолаттарын түмэн чалхайдык бастаабыттара бутаны. Олох шейден бастаабыттара. Ону холобура 3-0 буолбакка 3-2 кыйбыттара. Онну Олох дьаадьах киисине. Олю подачаны Максим Фистек киста. То онно бу блин маны этиэхпин бааран бонус нүөмэрдээх Кирсан Эверстев диэн. Бэйэм атын боростуойдук этэх паасчыт буоларын быһыытынан бу уолу хайыахпын бааран, замечайдыахпын бааран. Бу пока үчүгэй баайдык таххан иһэр, бэйэтин көрдөрөн иһэр. Холобура, тем более 2007 сыллаах уол будук кырдьаҕас уолаттары кытта кырдьаҕас да буолбатар хаастаах уолаттары кытта тэҥҥэ оонньуу Онно. Холобура, оскуола оҕото курдук куттаммакка, хайаабакка үчүгэй баайдык оонньуу сылдьар. Былырыын баран Биробиджаҥҥа международнай студенческий турнирга уолаттар кыайан кэлбиттэрэ. Онно икки Кытай хамаандата, онон Дальнай Восток хамаандалара бааллара. Онно Кирсан Антон эмиэ үчүгдүк оонньоон, уолаттарын олох аһаҕастык оонньоон биир эмиэ саха волейболугар үчүгэй кыайыыны аҕалбыттар уолаттар. Биробиджан куоракка буолбута ол. Үчүгэй кыайыылары ону көрбүтүм прямой эфирдэрин барыта. Онно оонньуулары. Үчүгэй баайды оонньоппута уол. Манна кэлэр. Оттон ону билигин үчүгдүк хайаабакка эрэ, тохтообокко эрэ дьарыктанан, үчүгдүк дьарыктанан дөссө үчүгдүк тахсыан наада. Онно Кини боростуойдук бэйэтин эрэ токуйдаабакка эрэ, саха эрэ эмэ токуйдуон наада диибин холобура. Это Кирсан миэхэ кыра даҕаттан дьарыктаммытым бэйэтэ олох эппиэтинэстээх уол диэн ити Хмаров дьиэ кэргэнэ эмиэ оттон бары олох кини оонньуутугар олох бары ыалдьаллар, түмсэннэр, маамата эмиэ олох фанатка. Борис, Эрэ Борис. Ол үрдүнэн хайда диде. Аха. Ок. Дere дere. Дere Николай Николай. Павлов. Я Коля уруккута уота хата. Бэйэтин кэмигэр инник пастор олох барыстык гынааччыта Коля. Сэпкэ киирдэ, арый охсуута табыллыбата. Ата хоо кини бу двойка диэн булаҕа хаанды онньоон эрэ буохта бу кэрэйдэхпинэ. Наар доигрушек четверка нүрэтэ булла. Анныга. Ол эмиэ кыратык атыннаа буолуохтаах. Манна көрөөччүлэрбитигэр санаан этэбит, бу медиа персона диэн атын көрүҥтэн кэлбит, ото биһи көрүҥмүтүн пропагандалыы сылдьар спортсменнар күрэхтэһии быраабылатынан 10 очко оонньууллар, оннуттан тренердэр бу тутуһаннар холобура Ньургун Сокольниковы уонна Борис Троевы барыттылар. Билигин тренердэргэ хайатарна кыайыы наада диэн. О! Ба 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 ба. Яра Босюк. Бу. Аха. Эмиэ таарда. Таарыйда быһалаах диэн буолла, булук Коля түстөдү. Коля Коля түстейді. Судья. Манна Андриан бу түөр сүүрэн баран инне двойка хаалаалла. Онно эмир на автомате киирэн пааһылла батта. Да, да. Босюк бу опыттаах паас боларын инне көрдөрөр. Инне инне бу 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 инне көрдөрөр. Оу. Эдиччэ хымнаабыт мәси бата. Манна ким Аял Аргунов хайаабыт эбит. Айтааны түөккэ ыыппыт эбит. Онно бу Моисей Бованы старка киллэрбит. Блок төрдөөн биэрэр. Оннуттан Моисей Бова бастыгы партия куһаҕан охтуонньообута. Шү, табы таххан иһэр. Оу. Максим Фектистов блокка туппата. Тылын Максим Фектистов эмиэ Өймөкөөн уола. Бэккэ таххан иһэр бу. Билигин этигылы народнай тылын эттэхпинэ топ тройка буолар. Кылгаска олох үчүгэй көннүр. Бу айттаан. Былырыын эмиэ еще баденника бынныр этэ. Чемпионат республики. Энне защитаҕа турар киһиэхэ ыла ыарахан Бу Оҕустар бүтэһик момеҥҥа тыккынан биэр бу. Бу көрөнө еще байдык бырахтаан көрбөккө. Накат диэн буолар. Накат диэн албас. Оны те хатыр эрэ киһи сүдү хатыр эни Тумфали Вася олох бэккэ оҥорор. Бу. Аха. Оу! До конца уолаттар өйдөспөтүлэр. Инчи хостаабыттарын ылбаты таһаарбатылар. Билигин күүстээх подача. Дьэ манна прием биэрдэхтэринэ дьэ. Киссан Эверстер тугу оҥороро буолуо. Оо, прием буолбата. Андриан Григорьев быйылгыттан инник подачатын уларыппыта ити. Оо, дьэ. Айдан көрбөккө. Устар диэн комбинацияны уолаттар оҥордулар. Көрөгөн аажы. Дьэ манна антах оҕуру нуучалары инник гынан хондооччубут. Алаһа көрөллөр аа ини гыннахпына. Комбинация хондока. Аут. Бу партия дьэ тэҥҥэ баран иһэллэр. Маан бастыы партия Чыпчаал инники хараазы түспүтэ эдьи хаҕалааһыҥҥа. Онон кыйда дьэ билигин арааһата адьайдаах кисиилэ буолалар ула. Партия ортолун хаҕана. Эрэ. Дэр Аян Кулар. Кулар. Ба. Дэрэ. Ага. Наш пас. Вася Тумвали. Бу. Хада. Сюда хайбын. Николай. Ага. Оу. Блокаут. Николай Павлов опыттаах буолан көрөн блокаут бырахта. Вася илиититтэн бүтэһик тэйдэ уонна аукка түстэ диэн судьялар көрдүлэр. Силовой подачаны Дьэ, кэнники подачаларбын наһаа сыһан эрэллэр уолаттар. Рискини гыналлар. Этэггылы. Төһөнөн күүстээх подача барар даҕаны, оччону за прием биэримиэхтэрин сөп. Прием бар. Ок, Марита диэн оҥордулар комбинацияны. Табыллыбата. Дьэ, Вася бу накат көрдөрөр. Хостууллар. Охсон надо. Те уолаттар бэктин хамсаныылары көрдүттэн эрэллэр. Оонньуу сытырхыйан. Аты бурдук тэҥҥэ бараллара этэгил оонньууну красотатын барын көрдөрөллөр дьэ манна. Этэгил Дэрэн аһашы прием видде. Аян кула. Хода линияна. Аян жары хин пигер жако тукта. Аа, тынды жартанар бэйэтэ. Анаатах залыгар залга инструкторынан үлэлиир. Оннук. Оннуттан ол киэһэтин кэлэн миэхэ дьарыктаналлар. Темирдиир им баһалаахта. Аа, дьэ. Оо, дьэ. Уонна кэлэн подачабытын быһыстыы тэҥэ. Чыпчааллар үһүс подачаларын субуруччу сыста. Элбэх подачаны сыстылар. То волейболга этэгылы подачанан подача таастааны биир очко хомуйаан. Если буду подачаны чаастык сыыһар буоллахына кыайыхын баҕардахына да ким кыайбаккын. Олин подачаны сыһымахтын надо. Во, Олег Малышев. Олег Малышев дебу. Эмиэ де үчүгэй приемнаах, үчүгэй защиталар, үчүгэй охсуулаах уол. Олег бэйэтэ идэтинэн быраас. Оннук. Блин, дойдутугар кэлэн Тааттаҕа үлэлиир дьон ол тиригэ. Мед колледжы бүтэрэн уже үлэһит уолаттар. Бары таата оскуола олорор этилэр. Билигин уже үлэһит. Ага, Моисеев вообще бадык албыннаабытын. О, Николай Павлов, Расека. Манна Баси заслугата. Оннук булла. Хайдах курдук паастаан. Раз, раска таһаран. Бу. Бу. Вася Тумбали кутугу опыттаах оонньооччулар хайдаллар. Икки төстө ыраастык таһарды. Оннук. Билин өссө чүсүлдээн иһэхтэрэ дии. Бу партия бүтүүтэ. Блок үлэлиир. Саны блоктаатылар. Та мин биир бэйэм жеребьевка кэнниттэн, били прямой эфиргэ жеребьевка кэнниттэн бу Дьулуур хамаанда Тумфали Вася хамаандата арый күстээх ту диэн көрбүтэ. Оннук санаалар бааллар этэ да. Баа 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 мин эмиэ көрөн бараммын бу бэйэм өрүнээччилэрим бары буолбуттар онно. Тигил оны лоши хастаах диэн көрбүт. Табилен көрүөхпүт. Убаастабыллаах көрөөччүлэр оттон телевизорынан көрөөччүлэр санатабыт Кубок МВК-ны хас субуота айы көтүппэккэ көрүн оннотон тиһэҕэр ким кыайыылаах буолбутун билиэхпит. Ол курдук санатабыт үс эр дьоҥҥо хамаанда баар онно үс кэрэ аҥарга. Прием барбата. Эти хора подачаны күүрдэннэ. Аха. Оо, дьэ. Оу. Манна сыа хамсаналлар буоллар аха. Ахсаан 18 18-ка. Дьэ, билигин үс оонньуулар буолуохтара. Дьэ, хамсанааһында тоҕойдун бу партия уже концовката диэн буолар. Уже дьэ манна бу спортсменнар билэллэр. Олох сыыһыы суох буолуохтаах уонна барыта охсуу буолуохтаах. Дэрэ дэрэ бу. Айттан Блокаут. Сөпкө гынна, разбега суохтурар этэ. Миэстэтигэр онно диэп көрөн блок-аут сайда, үчүгэй байдык. Дэрэ тренердэрбит тугу кэпсэтэллэрин тайм-аут кэмигэр истиэххэйин. Бу Петр Пилипич Дьокуускай сборнайын тренера. Кини бу кэнники 4 сылга да, 4 сыл буолла дии тренер үлэлээбитэ. 4-5 сыл буолбут Үчүгэй баайдык уолаттары түмэн үчүгэй баа хамаанда оҥорон онньото сылдьар бу Дьокуускай сборнайын Онтон лидердэр уже кини уопсайынан туох уолаттарга үлэ булан биэрэн элбэх волейболист билин МЧС структуратыгар үлэлиир уонна Дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Оо, дьэ бу сыһыа гынна. Альберт кэлээкин сыһыа гынна. Оо, дьэ, тураах. Дьэрэ дьэрэ оо, хайбата. Дьэ, манна хаайыы наада. Олег хай, оо, хайбата дьэ. Баар. Дьэ, манна хайбыт киһи очколуохтаах. Оо, дьэ, манна аукка хайда. Айттан ити хаайан баран Поля, Тополяны таппыт этэ уонна, конечно, явно очколуохтаата, но аукка сыыһа талан бистэн илиитинэн мээчиги. Иннигин аалка бара турда. Дьэ, дьэ, 19-19-ка. Альберт Карякин. Карякин. Дьэ, дьэ, дьэ. Альберт бэйэтэ Чурапчы хаҥа үлэлээн эрэр тренербыт. Тренердиир дии. Тренердиир, аха. Это быйыл студеннаан бүтэриэхтээх. Кини төрүкү Чурапчы да? Төрүкү Чурапчы, аха. Мэндэхситтэн төрүттээх. Дириҥ Мэндэхси. Ээ, Мэндэхси. Мэндэхси диэн Чурапчыга баар. Участок. Ээ, сөп сөп. Ол онтон төрүттээх. Тэме бэйэтэ үчүгэй баайа сыһыаннаах, истик санаалаах. Оо, үчүгэй блок буолла. Кирсан Эвристе бараата блоктаата булаах. Хатар сирэйиттэн көрдөххө, үөрбүтүттэн үөрбүтүттэн көрдөххө, Николай Павлов. Э, иккиэн бултаабыттар баалаах. Бу площадкаҕа баар уолаттар, эдэр уолаттар үксүлэрэ бары Николай Павловы көрөн улаатан, кинини кытары бииргэ оонньообут киһи диэн баҕа санаалаах уолта буолуохтаах. Максим Феоктистов. Лоу үөһэни сылдьар. Дьэ да дьулуурдарбыт партия тиһэҕэр инники бардылар. Манна прием барбата Чыпчааллаттан эдэр уолбут Данил Стручков Аатыба эмиэ эдэр кэскиллээх либеробыт. Кыратык. Билин отон прием биэрдэхтэринэ аата чыпчааллар. Ити сыһаллара буолуо. Онно Николай Павлов погоданы уларытан сөп. Онно. Кини биһиги кини оонньуутун билэбит. Хайдах курдук ньоҕойун, хайдах курдук характердаан бары билэбит. Маннык счекка туран элбэхтик иһиппитэ хамаандалары. Манна Коля Павлов туһунан биир кэпсээни кэпсиэхпин баҕардым. Отон оҕо сылдьан Токо диэн ыраах бөһүөлэк булла дии. Ону сборнайга ыҥырбыттарыгар сатыы хааман Өлүөхүмэҕэ хас эрэ километр сатыы хааман, онтон тракторынан кэлэн моторка олорон дьоннук айаннаабытын кэпсээбитэ. Ону оннук курдук этиэхпин баҕарабын, то улахан спортсменнар оннук туох баар ыарахан суоллары барытын аастаххытына, онтон этэргэ спорт байана эмиэ эһиги киммичи гына була. Баула. Шөй баайты кэпсээччи. Коля кэпсээнэ бэйэтэ уһун баайы. Онно хараххар уруһуйдаан көрөн хайдах кудук тарахтарга олорор. Кудук кэпсээччи. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Бу, ону эппитим курдук быһыытан кэллилэр. Ора. Нэтон Берген онон кудук опыттаах оонньооччулар приема сыһаллар, онон кудук күрэхтэһиибит тыҥааһына күүстээх диэххэ. Бу Айаал Аргунов туһунан кэпсиир буоллаххына, бу үлэлээбитэ аҕыйах ыл буолла. Мэҥэ Хаҥалас улууһун улахан дьоҥҥо буоллун, оҕолорго буоллун олох күүскэ таһаарда. Бу тренертэн эмиэ тутулуктаах. Оннук Айаал бэйэтэ фанат. Возрастарга барытыгар баар, аны оҕолоро, холобура, биир эрэ возраһы тутан маһадьыбат. Киниэ кыралара ортоку сүһүөхтэрэ улахаттара бары бааллар. Уонна холобура бары лидердэр, Саха лидердэр. Холобура, блин, бу бу ый бүтүүтэ первенство республики 2009 2008 сыллаахтык олохтоох. Дьэ, ол хаама главное, холобура, онно тренер үлэтэ онон көстөр, холобура, тренердэргэ. Онно дьэ бу адьаадах кисилэ булуохтаахтар. Онно бу этиэхпин баарабын Айаал Аргунов хамаандата олох үчүгэй. Куулар айан быраата Моисеев Вова блоктаата. Тоҕо итини кини билэр, бииргэ дьарыктаналлар. Ол иһин ити көрөн таххан үчүгэй баайды блоктаата. Онно дьэрэ дьулуурдарбыт сетбол ол эбэтэр бу партияны кыайарга чугаһааттылар диэххэ. Оо, охсубата буоллум очко ылла куулар айан. Айан бэйэтэ ник дох баанньулаах. Наһаа разнообразилы то охсор, то албынныыр, чэтирдук. Хамсатар уосана үрдүк хамаанданы. Үчүгэй баатыманы ыйан ыйан көрдө. Таяны олох бэйэбит уолбут диэн аҕабыт тыыба онно саха тыллара майгыннаалларын дакаастаабыт киһи аайах Туран хааллылар. Өйдөспөтүлэр. Дьэ буоллун, еще би бииргэ буолла. Очоҕо бу биһи блин өссө кыраһыбай оонньууну көрүөхпүт диэн эрэннэрэбин. Оннук. Тобу тохтобул кэмигэр көрөөччүлэрбитигэр санатыахпын баҕарабын. Ханнык баҕарар улахан тэрээһин спонсора суох ыытыллыбат. Ол курдук онтон биһиги Кубок МВК 2026 сыл сүрүн спонсорунан Реформа таҥас фирмата буолар. Онно Основа строительная компания. Ону таһынан Саханефть биһиги волейбол федерациятын сүрүн спонсора Саханефть буолар. Харбер комментаторды ханамын комментаторды дютунна. Э, хуохула. Хайдах эбити? Үчүгэй. Үчүгэй. Тальбер Павлович мин бэйэм тренерим буолар. Чурапчыга оҕо сылдьан үөрэнэ кэлбиппэр кини эмиэ үлэтин бастакы саҕалаан эрэр биһи оттон бастакы хараҥаччылара биһи буолабыт диэн этэбин. Ааппын хуобун таһарар бартар иһи үрдээн көмөстөххүттэ. Оннук баата. Оччолорго били этигылы фанатым да үрдээх этэ. Түрбээн үрдүүрүм буолуо. Оннук аа. Хаса тахара кэһэҥ ылдьаснар ити бары бииргэ. Онно то бэйэн саа хүббек хүббек килээх дьан кэлбитин да хүббэстэ. Оо, хүббе хүббе бибиттэн хаалаатаам ди. Онно. Чөй баайа кэмнэр этэ тон тренербит бэйэтэ тэме оҕо оҕону оҕолоргут оҕо буолан оннук элбэх күрэхтиилэри кэрийэн мин өйдүүрбүнэн саҥа дьыл кэнниттэн 11 нэдиэлэ тохтоло суох күрэхтэспиппит. Тохтоло суох оччолорго. Субуота өрөбүл хас өрөбүл субуота ахсын. Турнир боҕото буолар этэ оччолорго. Блин, турнирдарбыт аҕайаабытын да иһин наоборот бу лига диэн баар, городской лига. Онно еще баар неделя күрэхтии уоту баскыһыны. Городской лига туһунан кэсии буллаха бу хэптээҕин хэптээҕин хамсанааһын буолла бу городской лига. Бу даҕаны күрэхтиһии элбэх спортсмены таһара холобура. Ити эппиппит күүс хас команда бар диэтибитий? Лига Күүстэн тахса хамаанда. Ол сылы быһа оонньууллар. Онно дьэ бу ол ветераннар буолуннар, эдэр ыччаттар буолуннар, оскуола оҕолоро буолуннар. Кэлэн оонньууллар. Иннигинэн волейбол уровенын еще баадык таһаарар. Холочу күрэхтэһиибит. Городской лига. Оннук. Онтон ол лиганы салайан хамсата сылдьар Иванов Юрий Владимирович. Оо, şu Байкистан Эверестер үшөйдө абын оҥордо. Оннук аа. Биирдэ киһи итэҕэйбэтэ. Кини Бэйэтин да оонньооччулара соһуйан хааллылар баҕалаах. Оннук быһылаах. Тылбар хамсанан оҥордо. Бу. Аа, шүйдүк абыннаата. Дere Николай Павлов. Бу. Ньургун Сокольников блогун үрдүнэн. Отон Кубок НВК былырыын көрөөччү болҕомтотун тардан былырыыҥҥы Кубок НВК медиа персоналлара Сергей Фролкин, бэйэбит волейболга школабыт киһитэ диэххэ Б. Павлович үөрэнээччитэ, онно Леонид Филиппов Дыгын кыайыылааҕа былырыын биһи күрэхтиибитин киэргэппитэ, ону таһынан Кай Адамов, Кай Адамов потом билигин Саха сиригэр кинини билбэт киһи оҕо буолуо. Кай Адамов бэйэтэ театрга да оонньуур, боксалаһар даҕаны. Ону таһынан тон Манчаары да оонньуутун кыайар. Ол курдук быйылгы медиа персоналларбыт атах оонньооччута Ньургун Сокольников, оннотон Дыгын мадьыныта Строев Борис. Кай Адамов туһунан этэр буллаха оскуола сылдьан миэхэ кэлбитэ. Волейбол, волейболлуом этэ диэн. Онно кып-кыра, кып-кыра уҥуохтаах этэ. Кай Адамов. Онтон оскуолатын бүтэрэн эти хаһыйды, метр оҕуһунан тахабыта. Оҕуһун аҕыс баар баар. Түгэн улаапы киһи соһуйар гына улааппыта тигила. Ол онно ылбатах буоламмын араата блин еще биллэ спортсмен буолла. Онно ылбытым өтө онно араата волейболунан сылдьыбыт, волейболист аатыран. То, конечно, волейбол куһаан диэбэппин, куһаан спорт көрүҥэ диэбэппин, но иһин бии волейболга улахан сулус буолуо этэ. Олус үчүгэй кыраһыбай атаканы көрдөрдүлэр уолаттар. Максим Феоктистов олох илиитэ түргэн баай, үчүгэй баай, ону талбытынан хаайар. Бэһэс да зона охсуон сөп, бастакы да зона охсуон сөп. Борис Строев биһиэхэ спорт школа Дабаан диэн лааҕырдаахпыт. Онно студенны сылдьан кэлэн дьартына сылдьыбыта эмиэ миэхэ. Онно эмиэ волейболист оҥоро Аны еще байдаһаныыр. Онно оччолорго легкая атлетика уонна уһун ыстаныы этэ кинини. Онтон национальный көрүҥҥэ. Онно национальныйга уже маастар этэ. Онно кэлэргэр да? Онно кэлэригэр. Оҕо дьонно? Тоҕо оҕо отох студент хиджи. А, студент. А, сөп сөп. Бүтэрээри хиджи. Кэлэн воспитателынан үлээбитэ. Ол оҕото Блин, бу Тумфали Василий Даайын билэр, онно оччолорго Васялаах оскуола оҕолоро этэ. Этилэр. Онотон көрөөччүлэрбитигэр этиэхпитин баҕарабыт эһиилги Кубок НВК кими көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына баҕаста суруйарын. Волейболу ким баҕарар оонньуон сөп диэн этэбит. Онон ол быыһыгар бааллар биһиги үрдүкү салайааччыларбыт Сергей Васильевич Местников холобура эмиэ волейболлуур. Семенов эмиэ Асколонович эмиэ волейболлуур, эмиэ зампред. Ол курдук отохолуора бу НВК көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директора Олег Марков бэйэтэ эмиэ кэлэн көрө олорор. Кини эмиэ волейбол хамаандалаах. Ол курдук отон биһи волейболбут эмиэ үүнэн сайдан ити түөр эмиэ баран иһэр. Онтон бу ровно Олег Марков кэлэн олорор дии көрө олорор. Ол быыгар то Ньургун Уйбонов саха биир эмиэ тааттаах суоллаах тустууга волейболу волейболу кэрэн көрө олорор. Тон кэргэнэ оҕолоро бары волейболистар була. Аха, көрүөххэ наада дии. Оннук аа. Оу! Николай Павлов наша үрдүк көрөн быраҕаттыыр. Уже опыттаах опыттаах киһи курдук аһаҕас сирдэри көрөн быраҕаттыыр сүбаардык. Икки илиитинэн бырахпыта кытта аһаҕаска түһэр. Оо, бу үчүгэй подачаны көрдөрөр уостанан бу билиҥҥи күрэхтэһиигэ бу Андриан үчүгэй подачаны көрдөрө сылдьар. Ну да. Андриан бэйэтэ 2003 сыллаах, метр 93 ростаах. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физкультурнай салаатын студена. Бэт бэт. Дэрэ. Бэргэн Иванов, оо, ошибка буолла. Манна Второй диэн буолла. Со второй линии диэн буолла. Тоня Андриан подачата. Оннук. Андриан үтүөтэ. Үскэ подачалар буолан. Прием биэрбэккэ сылдьаллар. Оо, алка буолда. Буоллун, главное, икки очкону ылла. О, да баһаам этэр. Туора, андас подачанан. Дьэ бу үһүс партия ынырык баһарылаах партия. Тоҕо манна кыайбыт хамаанда обычно уже инники тахааччы. Ол иһин дьэ бу партия олох үчүгэй оонньуу буолуохтаах. Дьэрэ Ньургун көрдөр үчүгэй бу. Дьэрэ Ньургун Сокольников. Табы Ньургун мен билэрбинэн дьиэ кэргэн эмиэ бары волейболистар. Волейболистар. Олинтон волейболтан аҕа укар бу икки булугу хата курдук эргитэн сайымпыта. Вот станарбыт төбөттиде. Смесь туран иди. Төбөннөн быга сылдьар. Онон биир маннык диэн бэйэм баҕа санаалаахпын сөп. Холобура, оҕолору ахсыс иһин тохсус кылааска түнжү ким үчүгэй волейболист буолар иһин биллэр батта. Биллэр аа. Ол кэмҥэ атах оонньуу тренердэрин кытары тэҥҥэ үлэлэһи ханаада диэн. Оннук. Оннук. Мин холобура антах Итиннэ школа Иван Иванович Чиркоев диэн баар. Тренер, улахан тренер. Национальнайга. Оҕолорбун кинигэ билээччи. Иван. Кини аҥардас биир да дьарыгы көрдөрдөҕүнэ, оҕолор көрөллөр була. Холобур, маннык упражнениелар бааллар эбит диэн. Ол иһин оннугунан эмиэ дьарыктаналлар. Оттон кини оҕолорун мин наоборот ыламмын волейболист оҥоруунана. Тандем буолан үлэлиир эбит. Оннук оттон атах оонньуута диэн бэйэтэ билигин эмиэ оҕо эрдэхтэриттэн специфическай атын упражнениелары оҥорон киһи прыжогун сайыннара була. Би волейболист ыстаныыта уонна ыстаҥаһат ыстаныыта олох атын була. Оннук аа. Онуттан хөпкө та бу Иван Иванович Чукоев олох хөпкө дьарыктыыр оҕолорун. Аҥардас ол онон грустаабакка эрэ хлоритиево волейболга оҕолорун биэрэр кырдык өйдөнө санааларын кырдык хайа уоскутун биэрэр аҥардас ол национальнайынан эрэ диэн толкуйдааһын дьоҕуттарын курдук гына. Онно. Дэрэ. Дэрэ мээчик оонньууга хаалладылар. Давай киирдэ хола халет. Миди түөттүн түөккэ хайаары. Араада. Аа, оннук эбит. Эрибит эбит. Аа, эрибит эбит. Роско бараалла. Вася уже планерга көстө, силовой подачаттан. Ити подачаны уларыта сылдьаллар, ити опыттаах волейболистар. Тоҕо диэн аҕанда силовой подача бардаҕына кинини үөрэтэннэр уже ити кэнниэ таханна приемнулара чэпчэки буолар. Уонна ити планерга көстө. Иннигин Подачатын уларыта сылдьар. Чара Радик. Оо, эмиэ алкуорда. Бу онньугун элбэх эмиэ подачаны сыһаары гыннылар. Оттон бииринэн эмиэ өйдөнөр, холобура рискини гыналлар спортсменнар. Альберт Кэлэкин. Бу эмиэ ара көрдөххө боростуой баа подачалаах курдук гынан баран матыкатын ытык хамсыыр. Эрэйдээх баайдык ылаллар, приемнууллар. Хайа да. Дэрэ. Эй бу аллараттан пастырын хаҥа көрдүм диде шөй байды пастаабын. Пастыр эбит диэхэ. Пастыр эбит аа. Дэрэ олох Оо, наһаа үчүгэй токуйдаан баран бу Кисан Эвсте өпкө токуйдаабыта. Анне разбектаа боллар деген табы этэ. Дэ. Или ылан баттаан испит эбит олуна. Ити охсаары ити хайаан хаалла. Кэнниэ ыытан истим ээжиги. Эне баттаан биэхтээ этэ. Ача үчүгэй очко буолуохтаах этэ. Дэрэ, и народ таптаан ааттыыр Басека. No. Афанасьевтар биир эмиэ Саха сиригэр волейбольнай семья бары оонньууллар. Бииргэ төрөөбүттэр. Ойдара хэмэн Төрт бииргэ төрөөбүт уолаттар бары. Бары оонньууллар. Аны простой оонньоочулар буруктар ээ. Хайыр биллэр оонньоочулар аны бары. Анны. Оо, Я уота Марита Енля. Комбинацияны көрдүллэр. Чөп баа көрөргө, кыраһыбай баа. Бу киирэн ман тохтоото. Ити кэмҥэ Ити блок түспүтүн кэннэ хаайым истэ. Онно. Тэни хатыыр эрэ киһи. Оннук. Мэни киһи хатаабат. Блин бу Дьулуурдага инники блоктара олох үчүгэй буолла. Бары уһун уолаттар. А, хостаата. Дэрэ. Вася Думпали охсубата, рискини гыммата. Туй. Э, сетка диэтилэр да. Ора ити Дьулуурдага иннитигэр Айтан турар Вова уонна бу Максим. Хаамай уһун, хаамай улахан. Киһи булуктаахпын диэн блоктара. Бары тоҥолохтор ылах ыстана дьылуота. Метр, метр, Вова руха метр Метр тоҕо. Тохон бии буоллаа улараата. Бүтэһигин ити күһүн мэрэйдээтэхпит Онтон лааппы курдук. Айтан, дэ Айтан dedi блок аабы саайарын хэбилиир. Бу Айтан миэхэ университекка дьарыктанарын эмиэ олох фанат. Доширагы да иһэбэт. Кока-кола диэни испэт. Күрэхтэһиигэ дьэ поеһынан бардахпытына кини аһылыгынайда. Били поездка доширак сиигим ата. Ону Айтан аа Аны дьэ хантан эрэ маннык туора маннык бэлэм пельменнэри булан аһатаҕын диэбит бэйэтэ булан аһар. Хөпкө токуйду була. Ити эдэр чыттабынаһар бах киһи кока-кола энергетик иһэллэр ити. Сыһы гыналлар. Ола. Та биһи көлүөнэ энергетик оҕо улаатан быттаһын хатар волейболист буола сылдьыбыт. Биһи барта натуральный була. Оннук Эппит аспыт. Дьэ да, дьулуурдарбыт 5 очко сырдыктаах иннин диэки олох түстүлэр. 12-17, второй тайм-аут берет команда Чепчал. Петр Филиппович дьэ туора сүбэ сөптөөх сүбэлэри амалары биэртилэн наада. Бу волейболга тренерден эмиэ нырык тутулуктаах. Ол алта киһини мунньан баран простойдук ойнута мунньан буотах. Бу аҥардас минута ылааһына, хамаанданы уоскутааһына, сүбэ биэриитэ тренерден нырык тутулуктаах. Олора Оннук. Холобура, кыаттаран истэхтэринэ таһаран уоскутан хайаан туох былааннары барытын биэрэн эрдэттэн эн маннык гынаан итини блоктуун эн маннык охсоон диэн хайаатаххына хамаандан ити гылы ол кыаттаран иһэн хитэн ылан кыайыан сөп. Бу волейбол диэн Баар. команднай көрүҥ буолан. Оо, дьэ бу кырдьык. Үчүгэй хостоон оҥордулар. Бу Айаан куулар манна площадканы чувствуйдур. Кини ситэбин диир мээсигэр сүүрэр. Аа, дьэ сүүрэр. Сүүрэр. Сиппэт буолан сүүрбэт. Ала хайаабат сүүрбэт. Хамсаммат. Аннык. Та онна булин бу кыттыран иһэр буоланнар олох им биир до последнего диэн, до конца Иккиритээһин. Оо, хата хостоотулар, хостоотулар. Дэрэ туора буола булла. Айттан. Дэрэ, защита бар, икки түттэ. Дэрэ. Оо, хата бу. Опыт диэн этиһэ. Олох спокойно блоку туттарда диэбиппин да. Көрөктөр Көрөн бу. Блоктан ылан аукка диэн эмист. Опыт инне хатар ди. Энне холоро буоба опыттаах онньоочу тула кинини хаҥас өттүн бөлүөхтээх. Бөлүөхтээх этэ буолла. Дьэ онньууга хаалар. Онно бу чыпчаалларга бу 14 нүөмэрдээх либере. Шул байтыгын мен үйде эдереччат иккин чайтта дай. Иккитен чайтта аллаға. Данил Стручков диэн. Үчүгэй баайы оонньуулары көрдөрө сылдьар. Холобура. Бу Данил оҕо сылдьан миэхэ кэлэн баран либеро буоларын хайдах эрэ дууһам ыраас таайбыта. Тойохана биирдэ олох ыарахан мээчиги хостообутун көрөн э бу уолу либеро оҥорор эппин диэн мин токуйдаабытым. Сөпкө токуйдаабыккын сэ. Реакцията үчүгэй. Бу бу ылла ылла ити ылбытын ким эрэ кэлэн эми көмөлөһүө да булла. Иччи ыарахан Мээчи хостообутун ити көмөлөспөтүлэр уолаттара итэҕэйбэтилэр быһалаах, ылыы диэтилэр быһа. Онно. Бу. Ити. Айтан аут. Эрахсааммыт 13 17-ҕэ. Ту сыһы көтөр баһа, 15-19 диэн турар баһаахыта. Тобулуубут сыһы көстө турар эбит, властыбылаах режиссердар. Ахсаан 13-17-ҕэ. Дьэ, манна иһитиэхтэн сөп. Подачаттан эмиэ тутулуктаах. Ол Бэргэн Ивановну үчүгэй приемы биэрдэ. Моисеев сайда дии. Моисеевка биир блогу таһардаххына бырастыы гыммат. Хаайар иһин биир. Оннук. Убастабыллаах режиссердар счет таблота сыһа көстө турар. Аа, ман аха. Сөп. Так, Николай Павлов. Гера, уолатта. Ага. Мо, Моисеев эмиэ. Бу заменаттан киирбит ахсыс нүөмэрдээх Степанов Алексей бэйэтэ Ньурбаттан төрүттээх. Ньурбаттан төрүттээх уонна олох эмиэ фанат баай уол. Этэргэ дылы эмиэ доширагы колоны испэки. Аты бу томунугу буряйын кыттар уола эппата. Бүгүн ини диэтилэрди. Бу шөппүт сеп эбит. Ол ол сыыһа эбит. 16 сүрбэ бирге. Ахсаан 16 сүрбэ бирге. Ити Ньурба хамаанданы туһунан этэр буоллаххына бу быйыл былырыыҥҥаттан буола булла дии. Үчүгэй тугу көрдөрө сылдьаллар оонньуулары Ньурбалар. Ити тоҕо диэн хүббэһэттэ сылга норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуулар буолар. Ол онно бэлэмнээх дьон хамаандалар Спортивнай оонньууга диэн. Слава диэн тренердээхтэр эмиэ баһаанды студионан бүппүт уол. Фамилия ким диэтэ Слава? Афанасьев Слава. Үчүгэй баайдык уолатын мунньан оонньута сылдьар. Ол билин холорун Ньурба хамаандата олох үчүгэй. Ора уже тэҥҥэ барыларын кытта оонньууллар. Аха, Бэргэн Иванов хостотон. Эрэ. Бу. Оу, эхата. Э, блок аусай билебит. Блок аусай билебит. Обычно ити дыгырхан баайыны хостоокун кэннэ онньооччун сыһан бистэн куһаан баабылааччы. Билин бу Бэргэн үчүгэй баайды хостообун ити Вася оҥордо, очко. Нике команда ити гылы дуухтуун ити гылы уктааччы. Онно. Прием бар. Хостоо көрбөккүн бу бэргэн. Бу! Да ниги Вася раһатыр. Анныга. Төттен төккө олох 30 сантиметр тохтон жайда бар. Үчүгэйдик. Ким Биир да өттүттэн- зона тыыр ити. Бу. Ити пляжный волейбол элемена. Вася сайын сөддөҕөн диэн утумнаан сөбүлээн пляжный волейболунан дьарыктанар. Вова ман Вова киһигээтэ. Нууччатын хаанын татты кыратык егетихананы да. Ата блин ити дук планерга сылдьар подача. Антон блин бу быйылгаттан силовой подачаны үөрэтэ сылдьабыт. Уже эһиги туххазатын киһи буолуоҕа. Дьэ ахсаан 25 14 ахсааҥҥа 17 ахсааҥҥа Дьулуур хамаанда ахсааны икки бииргэ оҥордо. Онно да кыайыыны баһылаан көһүлээн иһэр. Билигин тренердиттэн эмиэ ынырык тутулуктаах. Билигин де сүрүн сүбэлиэхтэрин наада. Или билигин расстановканы уларда буоллахтарына бу билигин улардыахтарын наада. Тренер. Ора Лондоҥҥа 2012 сыллаахха Россия Бразилияны кыайарыгар Олекна Россия тренера ити 2-0 хотторон туран ити расстановкатын уларытан биһэн 3-2 кыайбыттара, сенсация оҥорбуттара Россия. Олоро ол история киирбитэ, дьон барыта билэр, оннук олоро именно волейболисттар ылбатах, ол иһин билигин Тренериттэн ытыллыбыттаах, билигин баар манна атыны оҥорон биһиэхтэрэ, атын расстановканы. Чыпчаал хамаандата настрой олох үчүгэй. Уже манна буолуота кэпсэтэллэр спокойно кэпсэтэллэр. Уже ыгыллыы суох, уже увереннайдар. Бу Дьулуу хамаандатыгар уже арыычча хайгыллар. Бу кыттан хамаанда бу истинни булааччы. Тоҕо иһин билигин бүтэһик шанстара билигин бу уонна бу партияны биэрдилэр уже кыттырыыга бараллар. Ол иһин билигин пан или пропал олохтоох бааданан киирсэллэр. Олору бу Дьулуу хамаандата оннук гынан наада. Билигин сүбэлэһиэхтэрин наада бу холоро сүбэ сүбэлэһэ тураллар уолаттар. Дьэ оннук Шөбады уолтан остуойданан уже былааннаатылар. Сыыһаларын көрө тураллар, аахса тураллар, холоро ити манныгын мыха наада диэннэр. Манныгын аппына кыайыахпыт диэннэр. Сүбэлэһэ тураллар уолаттар. Чыпчааллар уже икки партияны кыайбыт уонна спокойнайдар. Дэ билигин оонньуу көрдөрүө төрдүс партия. Төрдүс партия аҕаланна. Дьэ билигин мин санаабар үчүгэй оонньуу буолара буолуо. Хора арыычча иһин уопуттаах тренер буолан быһыытынан бу биир хамаанда дьулуур если кыайар түгэнэр бу бу оонньууну кыайар. Онтон холоро чыпчаал кыайар түгэнигэр бу партияны төрдүс партияны кыайар түгэнигэр кини бэһис партияҕа оонньуохтун сөп. Ол иһин билигин бу партия үчүгэй интэриэһинэй партия буола буолуохтаах. Холобура оонньуу өттүтүгэр үчүгэй зрелищнэй кырыһыба оонньууну көрдөрүөхтэрэ диэн эрэннэрэбин. Дьэрэ, подача барда. О, Борис Троев! О, О, кода! Дьэрэ, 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 дьэрэ. О, кода! Вол, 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 вол. Дьэ, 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 дьэ. Буду буолуохтаах булла ийэ. Спортсмен диэн. Спортсмен диэн не буолуохтаах. Кыратык киһигэн бэйэтин көрдөрөн, уонна бу хамаандатын уже бу уһугуннарда. Уже бу хомой хайдыр уолаттары этегылы настройдары уже уларытта, хирейде харахтары уларытта. Билин де кисиэхтэрэ. Дьэ Борис Троев шоуну көрдөрдө дьэ. Тэкиниттэн О, бу сарара сааланна. Дьэ, дьэ, дьэ. Борис Троев. Бу сылы икки очкону оҥорду бэйэтэ дии. Боря бэйэтэ кыахтаах уол буоларын көрдөрдө диэххэ. Аа, оннук булла. Кырбас баар буола. Дэ! Оннук ото дыгыҥҥа мээнэ киһи кыттыбат була. Оннуга. Билин дыгын олох Оо, дэ бу. Олус кыахтаах уолтар кыттар көрүҥнэрэ буола сылдьар. Оннук. Дыгын буттан уровенин бары хаха эрэ дьоно бары билэбит. Мээнэ киһи кыттыбат. Этигылы. Онну. Оннутун дыгыннар бу күрэхтэһиигэ мин Николай Обоевы, Борис Душковы кытта барыларын да кэпсэтэ сылдьыбытым. Ыҥыра сатаабытым. Бары онньуктарын мааҕаллар аҕай эбит. Ол эрэн бу трамбаланыахпыт диэннэр тутуналлар эбит. Оннук волейбол трамбата диггэнин усту батах киэнэ, тобук киэнэ ол иһин билэллэр. Онно. Если хаска не түрүтүү голеностоп тобук бара түгэнэ олох восстановлениета уһун баайы. Ол иһин бэккэ гына билэр буолан оннук хайыла был акасналар. О, Борис Троев! Жайда хамсанан ылла. Бу үһүс очкотун ылла. Борис бу. Кэнниэр хостаан ыла. Оннук. Дөрөшүөппүт түөрт бииргэ буолла. Чыпчаал хамаандата кыайыыны мээнэ биэрбэппин диэн настроуйдаахтахпытын көрдөрөр. Андриан Григорьев. Күүстээх подачатынан эйс оҥордо. Бу уолаттар уже херейде харахта хырдааты маан эппитин курдук минутаҕа хыньылан бириэмэтэ уолаттар херейде харахта арычча ыллан сылдьаллар этэ. Икки партия кытарбыт буоланнар. Онтон билин Борис Троев ити сальтатынан уолаттары аалла. Уже уолаттар увереннэйдэр, үөрэ-көтө сылдьаллар. Долгуйуһуох уже. Николай Павлов үчүгэй охсун оҥордо. Семейство туран. Үчүгэй ньуулар. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кэпсэтэллэр. Борис Троев сайтатын көрөн моторобут тиийэ, долгуйдубут тиийэ. Анньууга киириэхэйин диэтилэр. Дьэ, анньуугун билигин дьэ анньыахтара. Хайдахтаах курдук ити биир сальты алта очкону аҕалбытын бары көрдүүт. Уолаттарга харахтарын уматала. Бу. Ньургун Сокольников. Дьэ, тэйиччи буолан хаалла. Буоллун. Бу. Төһүгэр лысынан тахар. Айтан. Айтан. Суох көрдөрдө. Бу блок пейдааватаан иди. Тоһонон иһдьэ хайда. Ахсаан икки эттэҕэ. Оо, простойдук таһарам истэ. Ага. Ньургун баар. Оо, дьэ тугу оҥор. Оо, хадо Ньургун Соколин. Би-бигэ тахаҕа тутам истэҕэ. Хайдахтаах тугу курдук күүстээх охсооччуну. Ньургун сальто көрдөрүтэ улла. Анныга. Деді. Тохторбут үчүгэй тохтору көрдөрө сылдьаллар дьэ оонньуулары. Бу. Айаан куулар сыыһатын көннөрүннэ. Маран атан этэн аһардыыппытын курдук айаал айаан площадканы үрдээн чувствуйдур. Дьэрэ. Бу. Бар. Бу. Вася Наката бар. Защита үлэлиир. Фрибол. Дьэрэ. Ньургунга биэрэр. Дьэрэ Ньургун. Сойо дыраахты буола. Үчүгэй розыгрыш буолла. Ахсан 9 үскэ. До конца аньохан дьамана этэллэр. Альберт Павлович, ата арай биһи ана маннык кубок МК хин кисэн көрө үпү буола да. Э, ну кулла. Си улете болла. Биһи даана тахин бэйэ кэмитер элбэхтэн ньабы дьомут это. Ата, конечно, билин тохтуга уровень олоҕу үчүгэй буолан иһэр. Оттон ылайы. Уруккулара мөлтөхтөр диэбэппин. Но билин кырдьык дьэһин эттэхэ уровень олох страшный тоҕо диэнин аҥардас оскуола оҕолорбут урукку сылларга икки биир үчүгэй нападающийдаах буллаххына хахайрын кыайыаххын сөп этэ. Билигин оннук буотах. Туох баар позицияны. Туох баар ити биэс нападающий бары күүскэ охсор буоллахтарына, хамсыыр буоллахтарына, это Оо, биирдэрэ оҕолор мин аҕамда сити оскуола оҕолорунан хайыыбын бүтэн диибин. Улахан дьон буоллун даҕаны. Урук оскуола оҕолоро кырдьык уруу наһаа нук туох буотах этэ. Блин олох бу улахан дьону кытта тэҥҥэ оонньуу дьыллар. Ити эппиппит курдук ол Вова Моисеев онус класс бу Кирсаннаах олору баһаанды оскуоланы бүтэрдилэр. Бу тэбис тэҥҥэ ыччаттары кытта оонньуу дьыллар. Блин өссө эттэрэ иһиннэрэх эт сиин туттан туттахтарына олох үчүгэй буолуохтара. Физически этигылы дьэрэ бу заменалар буоллулар. Мына түтүөр Чыпчааллага Олег Малышев киирдэ. Бу түтүөр Моисеев Вова киирдэ. Дьэрэ билин командалар састааптара тэҥнэстэ диэххэ. Где-то билин лидердаттан, паастартан. Ыксаамахтарын наада. Эти подачалыыллары. Ото бии даҕана диэбиккэ ыллата урукку көлүөнэҕэ Дыгыннарга холоро ким мин үчүгэй оонньуур этэ эмиэ Николай Дьяконов, Любомир олору инаҕалан тоққа эпэт оло ди. Нойкула. Олор кыжык үчүгэй оонньуулар этэ. Ким Рустам Ксенофонтов холоро. Вот. Дети Азия ньотоҕо ди. Аанньоон була. Республика чемпиона мисс волейболга оҕолорго ди. Онтон билин олохпут сайдан иһэр. Оттон бу турнир былаана киэҥ. Сылнай НБК өйөөн Олег Марков илэ бэйэтинэн миэхэ эппитэ. Оттон тупсаран иһиэххэ диэн сылтан сыл аайы ону Кубок НБК-быт үүнэн сайдан сылтан сыл Вася. Вася Ньюта баран эрэр дьэ. Маннык курдук холобура мунньан биир эмит ыҥырыылаах иһин хамаанданы оонньоттоххо Бу турнир өссө хайдах хайыннары хаһабэбит ол эн туох диэн Ата ди эппитин курдук таһаттан киллэриэххэ биир хамаанданы если биһи уровеньбытын диэхпинэ баара буллахпына этэ просто туктук эттэхпинэ бэйэбит хаһаабытын наһаа букки-букки дьыбы суох этэ арычча таһаттан киллэрэммит уровеньбытын хайыппыт үчү ыҥырыылаах хамаанда иһин ыҥыран дии бэт буолуо Холоро блин наһаа да ол тастан буолбакка эрэ бу Владивосток да командата, Бурятин да командата, Хабаровскай да командата олох үчүгэйдэр. Оро инне эпитин курдук оонньууну атын оонньууну көрдөрөллөр кинилэр. Биһини эмиэ атын оонньуур. Онон онно Баартан спортсмен да бары билэллэр. Ити күрэхтиһиитэ суох, ити атын сирдэргэ барбакка, ити күрэхтэспэт буоллаххына хайдах да хайдыбаккын. Ол боростуойдук эттэххинэ, түөрт сылы быһа биир оҕону зал иһигэр баттаан бараҥҥын дьарыктаатаххына, эн биир результат көрдөрбөккүн. Ол атын оҕоҥ холо түөрт сылы быһа ол залга буолбакка атын сирдэргэ баран күрэхтэһиннэрэн хайаан Хырытына улахан ол оҕон быдан үчүгэй буолар, ол спортсмены. Ол иһин ханнык баар спортсменнар бары-бары билэллэр. ФИЭ оһох, атын иһиргэ күрэхтэһиитэ оһох, хайдыбаккын. Төһө да үтүөлээх тренер аҕал, төһө да оны олимпийский чемпиону иитэн аҕал, ииппит тренер аҕал, ФИЭ оһох буоллаххытына, биир хайдыбаппыт. Ханна баар көрүҥэ. Оттон Диск оҕо тренердэригэр маннык темабыта. Биир үчүгэй күрэхтии 2-3 нэдиэлэтээҕи дьарыгы холбуйар. Бо, бо. Оннук аа. Ол иһин оҕо элбэхтэ күрэхтэһин наада. Ол иһин бэйэн өйдүүрүм буолуо. Мин иһини оскуола оҕолоро оччолорго күрэхтэһиилэрэ ылга биир эрэ этэ дии. Ол иһин улахан дьон күрэхтэһиитэ хирнэр этим дии. Оннук. Бэйэн эппитин курдук аажы кэнтэн 11 күрэхтэһии хиртим дии. Ди барыта улахан дьон күрэхтэһиитэ хиртаан дии. Оннук. Онтон көрөөччүлэрбит ыраах улуустарга олорооччулар араас күрэхтэһиилэргэ улуускутугар тэрийэ-тэрийэ ыытан иһин оҕолоргутун күрэхтэһиннэрин оччоҕо дьэ оҕолор үүнэн-сайдан манна Дьокуускай куоракка кэлэн холобура студенныы сылдьаннар даҕаны ытан биһиэхтэрин сөп диэн. Оттон билигин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан спордунан дьарыктамматах спортсменнар бааллар дии. Холобура, эмиэ итирдик студенныы кэлэн бараннар, дьарыктанан бараннар улаханнык тигил ыппыт уолаттар. Уолаттар даҕаны, кыргыттар даҕаны. Холобура, наа волейбол эрэ эппэккэбин эти ханнык баар көрүҥҥэ. Оннук аа. Оттон маннык төһө сөбүлээҕиний? Мин холобур саха хойутаан сайдар диэн ити кырдьык да? Ити кырдьык, ити кырдьык тоҕо итини мин блин нууччалары хахалары дьарыктыыбын. Ону нуучча оҕото быдан эрдэттэн физикалаах буолар. Холобура, ити сэттис класстар, ахсыс класстан хаалаан. Оттон простой да бу аҥардас бу Моисеев буола. Бу метр тоҕуһуннаах маннык здоровый. Онто кини хаастылаах хаха оҕото маннык буолбат. Хатыҥыр буолар. Но хахан если ылыннаҕына ол дьарыгын ылыннаҕына уһуннук илдьэ Сөп сөп. Оны то биһи хараазытым этэбин характербыт хахала характер буолла үчүгэй холобура оҕолорго спортсменнарга оннуттан биһи ой Вася биһиги Хоту волейбол туһунан этэр булаххана ылыннылар эрэ олох күүскэ ылыналлар Оннук. Эрахсаамыт 14-12-ге буолла. Чыпчаал хамаандата кыайар түгэнигэр бэһис партияны көрүөхпүт. Болуох курдук. Оо, Максим Пектис. Дьэ, маннык буолуохтаах охсуу диэн да. Максим Феоктистов хайдахтаах үчүгэй охсууну көрдөрдө. Бу быйыл э былырын була була Жамет отутаата кэлбитэ. Уол уже форматын туппут. Ылбыт. Дере. О, ауту ылла. Дере торо болла. Вася Тумфали. Дере! О, дьэ бу. Ити Моисея Вова убайын тутта, уже кистээн тутта. Один на один диэн буолар, нуччалыы. Аты манна волейболга туох диэн баа, били бэйэ киһитин кытары киһи билэ көрө курдук туттар хаптар булааччы. Той итини күнэй бииргэ дьотуналлар. Убайа хайда охсорун билэр. Ити Вова Моисеев уонна эмиэ тутта дьэ бу. Убайа кыһыран мана охсубутун быраата эмиэ тутта. Бу же икки хыл бииргэ дьартыналлар биир залга. Ити куулар айан Полини үчүгэй баайдык наһаайар, аны ити туохтар билэллэр. Ол үөрэтэн баран ник блоктууллар. Дера Коля Павлов 15 очкону аҕалар хамаандатыгар анно ахсан 15-15-ке чуоппут тэннэстэ. Дера Андриан Григорьев подачатын көрөбүт. Бу. Дere. Бу Андриан Мусанын подачата табылынна. Бу күһүн дьарыкка сылдьан Арсен Филиппович подачабын уларытабын да диэбит. Туу оччо күүһүрдүн устуна диэн. Көрдөр эрэ подача диэбиппэт көрөн мамын. Дьэ бэйэн ханныгар төбөлөөх киһин наада дии булаха олорут диэбитим аны олоруппут. Бу Айтан Кириллин подачатын эмиэ күһүн олоруппуппут. Ага. То волейболга подача диэн самый то наадалаах элемент. Мантан күүстээх подачалаах булаха анараа утарсааччын командатын приемун алдьатаҕын онно атака кэлбэт анараа түттэн. Дьэ 17-15-ке. Николай Павлов. Дьэ, Моисеев. Бу. Бар, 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 бар. Көрдүн куулун. Кылгаска биэрэр олара. Дьэ, бу. Бу. Фрибол кэллэҕинэ дьэ Макс Феоктистов бырастыы гыммат. 18-15-ке. Дьэ, Дьулуур хамаанда дьулуруйан олох кыайыы биэтэгэр чугаһыы курдук буоллулар. Дьэ, билигин этигэр бу минута кэнниттэн уларыы буолуон наада. Ора ити чыпчаалларга наара паккалара Борис Строева киллэриэххэ наада, киллэрэн сылтан оҥотторуохха наада. Сээдьэ шей буолуохта, туохтара буолта. Дьэрэ, 18-15 ахсааҥҥа Дьолур хамаандата Айтан Кириллин подачатыгар саҕалыыр. Айтан эмиэ подачатын күүрдэ буолла. Оо, дьэ ааһа барда. Билигин Шурбади күүскэ подачалаата. Атын тайм-аут кэнтэн подачалар хаһан баҕарар ыарахан, онон таһаарыхан аана Дьэ, билигин Николай Павловтан тутулуктаах. Кини подачатыттан дьэрэ прием бар. Бо, Макс Феоктистов. Максим Феоктистов. Дьэ, Максим Феоктистов ханнык спортсмены кумирдыырын көрдөрөр. Бу аан дойдуттан спорт идола Криштиану Роналду прыжогун көрдөрөр. Онтон аан дойду икки икки туох арахсар дииллэр дии. Роналду уонна Мессигэ. Эн кимгиний? Ой, мен Рональдо буллаатахадах. Значит. Дьэ, Моисеев. Моисеев уһуктубут, уже уверенность ылбыт, уол уверенно токуйдаабакка ылан сайда, о. Хайдахтаах Бу бастык линия линия билебит. Дашетеден экзаменсте. Дәрә уан хүрбәҕэ. Дәрә бу счетын биту деппет. Билигин хитен ылыктын сөп. Ленте эпипи курдук подачаттан тутултаах. Бу айан эскиниги мата простойдук подачалата. Дэрэ Моисеев де. Ол илиитэ таға барды. Аа, такирдик. Уже уверенность ылбыт. Бу бу баттаға манна қара жүнне ата да бәді. Қара бағана. Крас болыпта да. Бәдим, бәдим, бәдим. Та чүрөпчегенен хака болан қара болан. Ай, када бәгге. Бар, бар. Дәрә торы олла. Аллегин аласар. Дәрә Вася. Бу. Вася хатты, на жүдү хатты. Бу блок аут тени. Кирсандан Вася жай дөһөдөн аралар кудук. Вася туга жүрүн берен арар. Васяга ромна темпатер бетаха кине ол кайтак бара хайр. Баула, там уже хайд де бремелер келди, уже бу түс партия боло турар. Толи би түс далар була. Вместо игрока номер 8 на площадку Васяны кытта элбэх ылоння бутун, бэм пасит буола быһына. Толи Вася олох киһи караан хэмэн баран да ньэп. Ора. То командаларга заменалар болалар. Бүтэһик этегилла дьэ рискованный. Ата аха. Та бу тренердер уолаттары барыларын оонньотуохха наада диэн. Сыллаах харуктаах бачча үчүгэйиттэн спорт бырааһынньыгар киирэн баран то уолаттар бары площадканы чувствуйдаан, зал атмосфератын чувствуйдаан. Элбэх көрөөчүлээх оонньуур атын буолааччыбыта. Атын буолла. Биа палочнятык Аммаҕа этэгыл ыт табаппакына хиригэ залыгар спортивный оонньууга Он тослаха е. Оонньоон турардаахпыт. Сыһанни буолла. Оннук. Заменаттан кирен банан онньууга ыарахан баабылааччы. Эрэ Вова Моисеев подачалыыр. Сүрбэ үс он хэттэҕэ. Дэрэ, бэрген доҕоругар атаһыгар олох пааһы биэрэр. Дэрэ, дьулуурдар кыайыы биэтигэр тиийэллэрэ биир очко хаалла. Дьэ, онон ньуру... Бэйдэ киирдэ. Онньуну бэйэм бүтэрэбин диэтэ буолаа Ньургу. Аха, дьэ, подачаҕа. Ол үчүгэй подача барда. Аким. Аким Осипов эмиэ оскуола оҕото биир инники кэскиллээх оонньооччубут. Оо, дьэ бүттэ. Дьэ, бүгүҥҥү күҥҥэ Дьулуур уонна Чыпчаал эр дьоннор хамаандаларыгар Кубок МВК Дьулуур кыайыыны тисистэ 3-1 ахсаанынан. Онон убастабыллаах күөх экранынан көрөөччүлэрбит, волейболу сэҥээрээччилэр, спорду сэҥээрээччилэр көтүппэккэ көрүн Кубок МВК-ны онно таким кыайыылаах буолбутун бүтэһик биэриигэ передачаҕа көрүөхпүт. Уолаттарга махтанан биһиэхэ үчүгэй оонньууну көрдөрдүлэр. Үчүгэй оонньууну буоллулар. Аха. Оннотон спорду таптаан, чол олоҕу тутуһун, эйини кытта бүгүн бииргэ буоллубут мин Айсен Жирготов. Берт Павлович Броников. Аха. Дьэ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биһи Дьулуур хамаандата иккис оонньуу коллабы иккис оонньуутун кыайдыбыт. Иккис оонньуутугар более маннык сыгыннан ньаатыбыт. Уже бэйэ-бэйэбитин чувствуйдаһан, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, защита баар буолла, уонна прием баар буолла. Ол иһин за счет приема биһи кыайдыбыт. Прием баар буолла, охсуу эмиэ баар буолла. Оннук курдук. Кубок НБК мин иккис төгүлбүн кыттабын. Былырыын эмиэ кыттыбытым. Былырыын хомойуох иһин үһүс миэстэ буолбут. Бэйэм Хунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Онно оттон дьарыктаан хаҕалаан улаатар кэммэр Чурапчы спортивнай школатыгар баран дьарыктаммытым. Оскуолатын бүтэрбитим уонна студенныыр кэммэр туохха Хабаровскай куоракка үөрэммитим. Үтүөтүн. Онтон кэлэн бараммын бу үлэлии хамсыы дальше онньуу дьон. Бастаан бастыҥ партия туох курдук бэрэбиэркэлээһин курдук маннык разминочная диэбит курдук. Онтон уже иккис партиятан уже хоботтанан, этэргэ это массыына хоботтанна диэбит курдук дальше уже хоботаннаанан уже баран иһэр. Создана для движения, разработана для силы, комфорт в каждом движении. Спортивная одежда для тех, кто не останавливается на достигнутом. Будь в форме. Время идти вперед, время побеждать. Реформы. Компания по изготовлению спортивной брендированной одежды.